Bono ababuraka korwa ase ebunge ya Bomachoge Borabu eyegotoka ime ye county ya Kisii nigo bono rituko ria rero banyara konyora ogokonyeka korwa ase omoroberio bw'ogosirwa erio okonyara kwegendereria anene mono ase ensemo eri y'obonchoreria. Omoroberio oyo iga bw'empowerment oyo ore oyo bwa eserekari nigo bono ababuraka abwo banyarire koiraneria buna mbuya mbachi kwegendereria ase amatuko are bosio. Nase omoyega oyio omonene oariganirie nomojumbe omosike Obadia Obadia Barongo korwa ase chinsemo echio chia Bomachoge Borabu nigo bono onyara goikeranwa negati y'abarai ao ao egati yabo omoseneta bw'ecounty ya Nairobi omosike Edwin Sifuna naboigo omojumbe o Kitutu Chache South omosike Anthony Kibagendi. Nekero bono naro siasa entindi yanyara goakwa ase chinsemo echio koreng'ana buna omorikito Daniel Ontiri agotomanya. Gokwana chingaki chi'egeikaro ekio kiarengete gosiira ababoraka korwa ase ebunge ya Bomachoge Borabu, ime y'ekaunti ya Kisii ase omoyega okoreka ase egeti y'esukuru y'oboroso ya Magena. Sifuna nigo chingaki echio ara abaraai bande ase ogotugutera are oroboti rw'abwatogetwe ase ebunge enene nomoragi bw'ense Doctor William Ruto gose State of Nation Address. Bateba, Nigo rwarenge orw'oborimo, na nigo Ruto aireti chingaki echio gosoma emanifesto yaye ey'ogochia gotumeka korigia ogochorwa ase egepindi gia kabere. Sisi wana ODM nilikuwa pale KICC wakati ambapo tuliandika mkataba na chama cha UDA. Hiyo 10 point agenda William Ruto hakuzungumzia hata point moja wakati ambapo alikuja pale bunge. Tulisema tunataka watu waache kuchukuliwa na polisi kiholela na kuuawa na polisi. Bado nasikia kuna ripoti vijana wanachukuliwa na polisi, si ni kweli? Sasa wewe ukituambia ukituambia kwamba umetekeleza yale ulisikizana na Mheshimiwa Raila Odinga, wacha kuweka maneno kwa mdomo ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu baba alinipa hiyo kazi. Mimi ndio mwenye kuandika huo mkataba na marking scheme ni mimi niko nayo. Hiyo ni kusema ile bonus mulilipwa last year imeongezeka with over 54%. Mimi ninajua kwa uhakika hapa Kisii bonus ya majani chai mulilipwa shilingi 6, 10, 11. Ni ukweli si ukweli? Rais alidanganya, hakudanganya? Aende asiende? Yesterday, you came to parliament with your usual lies, with your usual schemes to hoodwink Kenyans one more time. You came to parliament to launch a manifesto for the next election. You were shy not to tell us the lies that you've been telling us. Huyu jamaa anatumia kikao ya wabunge to launch his campaign, na kuna wabunge hapo ndani wanampigia shangwe. How those people were hired to launch a manifesto for re-election. That was not the State of the Nation address. We demand a new State of the Nation address that is constitutional. Ase omoiga oyoikeranwa nabarai ao ao baria b'ensemo y'ogopinga eserekari, noariganigwa nomobunge bw'ebunge eyio omosike Nelfason Obadia Barongo. Nigo bamenta buna goika bono tibararora kende ki ase eserekari ya Ruto. Naigo mbagendererie omokia ase okoenekia buna obeire omobwekano bw'okora ase egepindi ekemo. We will not allow you one extra minute in State House in 2027. President William Ruto, you have been saying there is no one-term president. Wewe na rafiki zako mnasema eti mtaiba kura. Sisi pia tunakuambia, pia sisi tumejipanga, hiyo kura kama ni kuiba, tutaiba. Huyu jamaa aende asiende? Aende asiende? William Ruto, you are going to be an example of one-term president. Rais wa Kenya wote kama hata perform, kila rais ambaye atachaguliwa Kenya hii kuanzia kwa William Ruto atakuwa anaenda kipindi cha muhula wa kwanza unless he performs. Sisi tunataka kumwambia Ruto sasa, kila mahali akitembea ni kupeana pesa, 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 pesa. We don't want cash money, we want services. Tunataka watoto wetu waandikwe, waalimu waandikwe, JSS waandikwe. Watoto wetu wakienda polisi waandikwe. Gokwana chingaki echio boigo nigo bamente buna oborae bwa bono bado tibaramanya amaganio y'Abakenya. Na chingaki chiaikire bono Abakenya babwenete gosokia eriogi okobwatekana na oborai obobe. Sasa sisi tunaambia serikali, sisi tunafanya majukumu yetu ya kidemokrasia kupoint out where the government is going wrong. Hiyo ni haki yetu. Wawache feelings. We are doing that which is in the constitution. Ase omoigo oyio abaraya baiga nigo basangereria shilingi chimilioni isato nuguta ibere. Ebese erache gokonya ababoraka goetania chiri bosato. Buna enchera emo yokoeneke buna nabarabwo begendereirie. Nkorubotere getaseni kia Getembe korwa iga ase ebunge ya Bomachoge Borabu ime ye county ya Kisii. Riterene ngorokwa Daniel Ontiri.